siva kabuhlungu sonakalelelwe sinabantwana sisheke singenanto akho nto sinayo asinazi-ID asinezindlu. Kweziphambili ngokuhlwanje babalelwa kumakhulu amathandathu abantu abashiyeke bengenamakhaya eFilipi eKapa emva kokuba amatyotyombe abo etshatyalaliswe ngumlilo. Ahmed Kathrada Foundation ethi kungenziwa lukhulu ukukhumbula ubomi bamaxhoba aphulukana nobomi kwisiganeko sokubulawa kwabantu eSharpeville ngo-1960. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikyo yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Babalelwa kumakhulu amathandathu abantu abashiyeke bengenamakhaya eFilipi eKapa eNtshona Koloni emva kokuba amatyotyombe abo etshatyalaliswe ngumlilo. Lo mlilo utshise angqongqa amatyotyombe angama200 kwindawo yogobityholo iMangaung. Abombutho wesisa iGift of the Givers bathembisa ngokubahlinzeka ngento esiwa phantsi kwempumlo neengubo bonke abachaphazelekileyo. Iingxelo zithi akho mntu uswelekileyo yaye ayikaziwa into ephembelele lo mlilo. Ngokwengxelo yabombutho wesisa iGift of the Givers, lo mlilo uqale ngesithuba sentsimbi yokuqala ezinzulwini zobusuku. Community members and the City of Cape Town disaster risk management teams are busy currently with assessments. They are trying to locate the source of the fire through the community members. Lothuke kusitsho intsolo kuthiwa wele nanku umlilo usitsho saphuma ndabeni khwaza nabamelwane sabe sisiya kwindawo yexhwayelo kasifika pha nene umlilo uyatsha ihoki enye sazama ucima kodwa saye sahluleka. Bonke abachaphazelekileyo batshelwe yinto yonke kwashiyeka kuphela impahla abazinxibileyo. Siva kabuhlungu sonakalelelwe sinabantwana sisheke singenanto akho nto sinayo asinazi-ID asinezindlu. Uniform itshile, incwadi abantwana banayo kwanto obhaka akho nto banayo nje sisele singenanto. AbeGift of the Givers bathi ngelixa isixeko saseKapa sisabala umonakalo abantu bafuna indawo zokufihla intloko. People have been left displaced. We do not know where they're going to be placed. Some of the people will probably be staying with the elderly and the children, probably with family and friends. But the main concern for these residents at the moment is they want a roof over their head. Ngaphantsi kobugoqo kufunyenwe amaphanga erhasi into leyo bathi abasemagunyeni ingabangela udubulo. Ngoko ke abahlali bayolunyukiswa ekubeni bangazami ukuzakhela amatyotyombe kwakhona de kushenxiswe obubugoqo. Fire department has warned the people. Urban Waste has to come in to remove all this rubble. As we walked earlier, yourselves could see there were still gas tanks at below the structures. We do not know the status of those gas tanks, so that could ignite a fire again. So we are appealing to the residents to allow the city to do their jobs in terms of removing the rubble and to ensure that this place is safe. Umbutho wesisa ke uthembisa ngokugqumeka iintente kulo mmandla isithuba sentsuku khona ukuze uhlinzeke amaxhoba ngento esiwa phantsi kwempumlo, iingubo nezinye. Kusoleke abantu abahlanu konzakala bali-14 kwiingozi zezithuthi ezahlukeneyo kwiindlela zephondo lempuma koloni kubusuku bayizolo. Ingozi yokuqala yehle kuhola wendlela eMthatha kufuphi nakuqumbu apho kungqubene khona okweenkunzi zegusha izithuthi ezimbini ngelixa esinye isithuthi besithwele abantu abahlanu amadoda 4 nowasetyhini zintlithene neteksi ebithwele abantu abangama-22 nayo iphuma eMthatha isingise kuqumbu. Kwakhona eGqeberha kufuphi nase-Abantu kusoleke umqhubi nenkwenkwana behamba nayo ze abonzakeleyo baleqiswa kwisibhedlele iUnionic Provincial Hospital kuvulwe amatyala okubulala ngokungenanjongo. Ebesinokungqina ukusweleka kwabantu bahlanu kwezi ngozi ezimbini ezohlukeneyo ezenzeke kwiphondo lempuma koloni. Siyazi ke ukuba xa kukho abantu abali-19 bebebandakanyeka kwezi ngozi zithe zabulala abantu zimbini mhlawumbi izinto ngezimbi nangakumbi. Phatsi wesebele zothutho umnumzana uqonde nqatha uqithisa amazwi ovelano ngazenzisiyo kwiintsapho ezithe zahlelwa lilifa elimnyama kulehlekele logama enqwenelela ishumi elinesine lisesibhedlele ukuphila okukhawulezileyo nokupheleleyo.
Umphathiswa wemicimbi yezekhaya uGqeberha uMotsoaledi uthi ucele ibutho elikhethekileyo lophando i-SIU ukuba liphande nzulu ngomba wokukhutshwa kwempepha-mvume zokuhlala kweli kubemba ngaphandle okukulandela uxambuliswano phakathi kwesebe lakhe nomi welizwe laseZimbabwe umnumzana Kudakwashe Mpofu ngokuphathelene namaphepha akhe okuhlala kweli. UMotsoaledi kwanike ingcaciso ethe vetshe ngemiba ephathelene nokuzinza kwabemba ngaphandle kweli kwakunye nokunikezelwa kwevisa. Umphathiswa wemicimbi yezekhaya uGqeberha uMotsoaledi uqinisekisile ukuba umnumzana Kudakwashe Mpofu unempepha-mvume zokuhlala kweli zomgunyathi. I'm here today to confirm that according to our records, Mr. Kudakwashe Mpofu's permanent residence permit is fraudulent, was not issued by the Department of Home Affairs, and we do not know where he obtained it from. UMotsoaledi uvakalise ukudana ngalomba ngelithi eyona nto ilihlazo nangakumbi kukuba umnumzana Mpofu lo usebenzela urhulumente ngamaphepha omgunyathi kwiphondo laseMntla-Ntshona. It's a matter of national embarrassment that Mr. Mpofu was able to obtain employment as a Chief Financial Officer, or CFO, at the Northwest Department of Economic Development. Handling public funds. Uhambise wathi lomba ugqithisele kwiqumrhu lophando i-SIU ukuba liphande nzulu wonke ubani obandakanyekayo. It is for these reasons that we have handed over this matter to the SIU, not only to probe Mr. Mpofu, but also officials in government, both in Home Affairs and the Northwest Development Corporation, who dealt with this matter of Mr. Mpofu. Kananjalo ukwacacise ngezityholo zokugxothwa kwabakhenkethi lisebe lakhe. The Department of Home Affairs was accused of chasing away tourists out of the country. I wish to state categorically that the Department of Home Affairs will gain nothing by destroying the tourism industry, which is regarded as one of the pillars of the economy, not only in South Africa, but in many other countries. Utsho ibongoza abakhenkethi ke ukuba balinde iimpepha zabo zide zivuselelwe. Ahmed Kathrada Foundation ethi kuninzi ekungenziwa ukukhumbula abantu abaphulukana nobomi babo kwinyikitya yokufa eyehla eSharpeville ngo-1960. Lo mbutho uthi ujonge kubantu abatsha ukuba bashumayele umyalezo wenkululeko kanoma kulinganwe kweli. Oku kuthethwe ngethuba lo mbutho ubambe umsitho waminyaka le wokukhumbula umhla owasuba imiphefumlo yabantu abayi-69 eFerrienegeng. I-Ahmed Kathrada Foundation ithi kulo nyaka bajonge ekukhumbuleni oko kwenzekayo ngethuba kusweleka abantu abaninzi kwinyikitya yokufa yaseSharpeville kwaye oku bakufanisa noko kwenzekayo eGaza. The killing of innocent women and children in Gaza is something that should make the whole world frown upon the Israel. So I think as Ahmed Kathrada Foundation, we want to say we support our government's decision to call on and take Israel to the ICJ, because what is happening in Israel, it's something that we have fought so hard as South Africa. Lo mbutho uthi xa ujonge oku kwenzekayo kweli loMzantsi Afrika kuninzi okusadingeka ukuba kufundwe luluntu. Kanti lo msitho wanamhlanje ubukhokelwe ngabantu abatsha balo mbutho kwaye bathi mininzi imicelimngeni ejongene nolutsha lwanamhlanje kweli. Bakwangeze nelithi balujonge ngamehlo abomvu usuku lolonyulo nanjengoko besazi into okokuba lukho utshintsho luzayo. The struggle for young people definitely continues today, and the struggle of unemployment and making sure that we safeguard our privileges in this country still continues. But our struggle is not just us or for us alone, it is for other African countries. I know there's change coming, even though it might take time. It might not be these elections, but yeah, the next elections we might win. Lo mbutho uthi uzawuqhubeka kwiphulo lawo lokukhuthaza abantu abatsha ukuba bayazi imbali yabo kwananjalo bakhusela amalungelo wabo.
Iminyaka engamashumi amathathu uZodwa Blanket wasemdantsane eMonti eMpuma Koloni wathi wabhalisela indlu ye-RDP ufumene uxinzelelo nangakumbi emva kokusikelelwa ngumntwana oye waba nokukhubazeka bumini. Lo mama wabantwana abathathu wamfumana uSimohlule engenasiphako kodwa waqala ukuba neempawu zokukhubazeka xa eneminyaka emihlanu ezelwe. Singinoyiya usiqulunqelele engxelo. uZodwa Blanket uqaphele ukuba kukho into engahambi kakuhle ngumntwana wakhe xa le ntwazana ineminyaka emihlanu izelwe. Ndazonothisa phaa kulaa minyaka emihlanu ukuthi unezigweqe, ndathatha uba zizigweqe azi-inherite kumamam nakumakhulu wam. But ndazofumanisa uba ke ngoku ethubeni no, ezi zigweqe ayizozigweqe ezizinormal. Ithambo xa lifika apha ezantsi kwedolo lifika liphuma ecaleni. Ndafumanisa uba apoyintile ke ngoku apha edolweni ngaphandle apha emacaleni and then ayamhlaba. Kulapho ke ngoku ndamthatha khona ndamsa e-Free. I-Free ke ngoku ugqirha wakhona e-Free watsho ukuthi ikhona ingxaki ekhona. Funeka enziwe i-operation. Unesifo ekuthiwa yi-Blount's disease xa beyibiza ngokwa orthopedic. Eneneni ke phaa ngo-2015 wayenziwa i-first operation. Le ntwazana ine-15 iminyaka ngoku ithi ibiyintlekisa kwabanye abantwana kodwa njengokuba ekwisikolo samabanga aphakamileyo izinto azisafani nakuqala. Ngoku bendiseseprimary bebendigezela abantwana kubuhlungu kakhulu because nam ndandingathandi because nam andizenzanga. Then ngoku as more ndikhula ke ngoku ndilapha elentuzweni high school abantwana bebengandigezeli phaya. Nangona isibhedlele iFree silwenzile utyando amatyeli ngamatyeli ukwenza ngcono imeko yokukhubazeka kwakhe kodwa kunzima kuye ukwenza nantoni na ngenxa yongabikho kwendlu ye-RDP elungele imeko yakhe. Indlu yona ndandiyi-aplayele ngo-1994 uvota kwam. Kwathiwa sizawusuka e-chicken farm. Asizange zakhiwe ke izindlu e-chicken farm ngelo xesha. Kwathi xa ziqala kwathiwa i-construction yayikhona ngoku yayatya imali. Kwaba kanti kuthi bham emveni koko. Umasipala iba nguye owenza i-list of beneficiaries oyipasisa ekhansileni noba nguye othatha abantu abafaka ezindlini. Isebe lona ze lifake imali uba kwakhiwe izindlu kodwa umcimbi lwesawulandela ngokukhawuleza ukudibene nongxama khona ukuze kufumaneke isisombululo umama ancedeke kwimeko ajongene nayo. Ukuza kwethu emoyeni amagosa kumasipala iBuffalo City ebeseleqalisa ngenkqubo yokubhalisela uZodwa indlu ayilinde iminyaka engama-30. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathela Newsroom Africa ndinguntsiki Noyiya emdantsane eMonti. Ulutsha lwaseGqeberha eMpuma Koloni luthathele kulo uxanduva lokudala amathuba engqesho ngokusungula ishishini elithutha ukutya kwakunye neepasile. Igasi delivery isungulwe ngo-2018 ngabahlobo abathathu emva kokuzibhaqa bekwingxaki yokungafumani imisebenzi ixesha elide. Sithetha nje eli shishini lalamatyendyana sele linabasebenzi abangama-20. Iphondo leMpuma Koloni lelinye lamaphondo atsala nzima kumathuba okudala umsebenzi. Eli phondo lomnyinge ka-39.7% wabantu abangaphangeliyo. Sezo sizathu kanye sithi sakhuthaza abahlobo abathathu ukuba baziqalele labo ishishini ukugxotha ikati eziko. Uthi yoGorho siyabulela amagwebu kwakunye nomzekayise Emthandani ngabasunguli bekasi delivery bathi esona sizathu sokuba basungule eli shishini kukugxotha ikati eziko. Ekuqaleni kwethu kasi delivery sithe sophuma esikolweni sabona ukuthi izinga le-unemployment lisinyukile eMzantsi Afrika. Siye saswela ke ingqesho nathi sibathathu sinjalo kunzima ukuthi sifumane imisebenzi. UGorha ukwathi phambi kokuba basungule eli shishini bebebandakanyeka kulwaphulo-mthetho nalapho omnye wabo waye wahlaselwa ngokudutyulwa kodwa ngethamsanqa kasweleka yabe sezosizathu kanye esibangela into kokuba batshintshe iindlela zabo besiza neli shishini. Ukuze siphume kwezinto zingalunganga omnye ke wogxa wethu one of the directors ngoku was then our friend waye wonzakala ngokudutyulwa ngethamsanqa zangabhubhe ke ekudutyulweni kwakhe waye wasinda. Sabona ukuthi le ndlela sihambayo ayindlela iyo. Noxa nje besiza nesisombululo kulo mmandla waseGqeberha kodwa nolwaphulo-mthetho lubabethile kwishishini labo kodwa bathi abaziboni bekelela umxakatho. Ezinye zee-challenges uyazi elokishini uyarojwa kunobundlobongela inanini na into yenzeke elokishini. Eli shishini aliphelanga ekuncedeni ezisithathu kuphela ekugxotheni ikati yeziko kodwa baye bakwadala namathuba engqesho kulo mmandla waseGqeberha beqesha abantu abatsha babalelwa ku-20 kwaye bebancedisa ekufumaneni amaphepha-mvume okuqhuba ngokusemthethweni. Through ikasi delivery ndifike ndafundiswa ukuqhuba isithuthuthu
ngoku ndapromothulwa kwi-TikTok ndabayi office admin apha kwisithuthuthu ne-TikTok kwabo nabaye bakhupha kwii-funds zekhampani uba mandifumane i-learners license. I-learners license yam yenziwa ne-license yam. Bandiqesha ndakwazi ubeka isolo etafileni, ndakwazi ubhatala nezinto ezingakwazi ubhataleka. Abasunguli bekasi delivery bathi bayaludinga nongenelelo karhulumente kweli shishini labo. Kudala ke sifaka kurhulumente wethu nakumasipala ombaxa waseNelson Mandela Metro singongoza ke emasangweni asikade sivulelwe. Ikasi delivery le bathi bayibona njengelishishini elizawukhula kwaye likwazi ukunceda uluntu lwaseMpuma Koloni jikelele. Kwiindaba zethu kuchannel 163 noziphathela News Africa ndikuthembela boy. Kanti abantu baphefumle ngeliphulo lalamatyentyana aseGqeberha eMpuma Koloni. Msasazi benza kakuhle abantu batsha abo. Uthi baqhabela izandla, yazi umsebenzi omhle kakhulu lo uva abantu abatsha bakwazi ukudala amathuba engqesho benze londa. Into enhle kakhulu futhi encomekayo lokho ke ngajwayelekile enhle kodwa ke eyenziwa yintsha kule ndawo ngempela basekade bangaqhubeka babambisane njalo bazinikele lokho abakwenzayo. Yanhle lento endiyibonayo Msasazi. Yanhle nyani ingathi ke nolutsha lwethu lungake luzama iplani ezinhle njengaba bafana abazame lento enhle kangaka Msasazi. Linyathelo elihle kakhulu elo ene liyakhuthaza nakulutsha olunye luzayo likwazi ukufundela imisebenzi yezandla. Ngiqinisekile ba elo shishini balenzayo lothutha ukutya alizophelela apho kolo shishini. Elo shishini lizawudala amanye amashishini baye beqhubekeka bebheka phambili. Inhle kakhulu into enziwa umphakathi. Sengathi bangaqhubeka njalo bathole uxhaso bafana unqandeke ngisho nanobugebenga. Engalomsebenzi ungahanda nabanye abantu abatsha bawubona okokubana into enhle le yenziwa lulutsha lwaseGqeberha. Nanguthabile Makhaphela nemozulu yangokuhlwanje nangomso. Chubeko qowathikazi ezindabeni mandifundise nambukela omhlozinzile yapha ekhaya ndikwamkela kaloku apha eqongeni lemozulu mnake ndikuthabile Makhaphela umamthembu. Namhlanje bethunana ngomso nantsi inkangeleko yemozulu. Sesivule kaloku umzuzu apha ekhaya kuqosela ngokubanzi ke ingxelo zethu zomvula, ukutshisa kwelanga, ukubhudla kakhulu kwemimoya apha eMzantsi Afrika ziphezulu apha kaloku lapho ndingapha kaloku eGauteng amazantsi phaya eVereeniging kwasekuseni pha bavuswa zimvula pha ngomso ezikhatshwa ke nguye futhi la 16 degrees. Bethuna ngomso amaqondo wakho aphantsi naphakamele sivule phaya eMpuma Koloni pha koBurgers Job kuyabanda ekuseni ngesithoba balivala futhi kwembukelo wabusuku ngamafunda ngephi ka-32 degrees. Nanso ke lethini imozulu kaloku apha embindini eMzantsi Afrika elo phondo ke liphaka lokho eFreystata indawo ezithanda ukuphakama kakhulu phaa kweli phondo futhi ko-16 degrees phaa ekuseni eSasolburg ube butshisa phaa ngokuhlwa futhi ngama-32. Nathi ke lethini imozulu kaloku phaa eNtshona Koloni njengaphaa kwindawo eziselunxwemeni kaloku phaa eKapa lodumo ko-17 degrees phaa ekuseni balivala kamandi ke usuku ngamafunda ngephi imbukeli phaya ka-31 degrees naseWorcester phaa ekuseni ku-16 kakhulu ke imbukeli. Zebenje bona phaya ephondweni kulapho kaloku Northern Cape phaka kumbukeli phako Alexandra Bay futhi kusefundele kamandi phaya ekuseni ngeshumi nje likhatshwa kaloku sisile kodwa kuyatshisa phaa ngorhatya futhi namafu kwakhona bukela bikho kakhulu phaya ku-25 degrees. Zebenje phaya ephondweni futhi bukele kulapho kaloku kuse-Northwest njengaphaa kooTosca kumantla kweli phondo kwasekuseni phaa bayavuswa ngamashumi nje abenanye baluqosilisa usuku ke bukele futhi ngamafu ka-39. Nanso ke imozulu apho sikwaye sembukela apha ekhaya kaloku kuseGauteng indawo ezikuncam yelaphondo njengaphaa kaloku kumazantsi aseSprings ku-16 degrees phaa ekuseni bahambe nosuku lwabo nezoltshiza nezemvula kakhulu ke bukeli phaya kodwa ke ziphole kamandi ku-28 degrees. Nanso ke imozulu apha kumantla eMzantsi Afrika elo phondo ke liphaya kaloku lona eLimpopo njengaphaa koPulukwane kwasekuseni futhi phaya ngeshumi nje likhatshwa sisibhozo balivala usuku ku-27 degrees. Nanso kwakhona ke bukele imozulu phaya ephondweni empumalanga indawo ezifana phaka kaloku ko-Middleburg neziphaluka kwasekuseni futhi lelashumi likhatshwa sisithandathu baqoshela usuku lwabo kaloku mbukeli ngamashumi nje anesithathu. Nanso ke imozulu xa siyivala sisonga apha ekhaya phaya ngephondo lokugqibela KwaZulu Natal benje nje phaa kumantla ePongola ku-19 degrees phaya ekuseni bavaleke usuku lwabo ngeentshizane zemvula ngamashumi nje ekhatshwa sisithandathu bethuna bukele ime kanjalo ke imozulu mna ungoza ndikuthanda kangaka xesha elimyole.
Kanti ngomso kulindeleke ukuba kuvele enkundleni wasetyhini oneminyaka engama-32 kwinkundla kamantyi yaseFredenburg ngokuphathelene nokuduka komntwana uJocelyn Smith kamnandi mawethu.